Razem lubimy rozmawiać, żartować, śmiać się. Wszystko. Z moją mamą często się kłócę. Ale przeważnie jest to tylko wymiana zdań, która cichnie. Opada, nie? Jak piach po burzy, powiedzmy, nie? Jakiś kurz czy coś. I jest generalnie zawsze już słonecznie. Tak jak te światła tutaj na mnie teraz tak świecą, tak samo mnie rozjaśnia potem miłość mojej mamy. Często podziwialiśmy razem wszechświat i przyrodę. Lubimy robić wszystko, co się da. Pić kawę rano, pić kawę popołudnie i wieczorem. Gadać o tam. Myślę, że mnie i moją mamę łączy tak, można powiedzieć, religijność, pobożność, że wyssałem to z jej mlekiem. I myślę, że to bardzo mocno. Lubimy plotkować ze sobą. Przyjeżdżam do studiów, to siedzimy godzinami, plotkujemy, obgadujemy wszystkich. Śmiejemy się z taty, który nie zawsze wszystko rozumie, o co chodzi. Tak, spontanicznie. Uwielbiamy razem oglądać durne seriale i komentować postacie. Komentować akcje. Lubimy muzykować. Ona mnie tym zaraziła w sumie od dzieciństwa, bo też jest muzykiem. I no cóż, ta muzyka w sumie jest takim elementem łączącym nas chyba najbardziej. Mimo tego, że jesteśmy mamą i córką oczywiście, ale tak, śpiewamy razem, gramy razem, lubimy razem chodzić na spacery. Lubimy razem robić krzyżówki. Z moją mamusią najbardziej lubimy sprzątać, przy tym śpiewamy i skaczemy do góry, lubimy się przy tym bawić. Dobrze nam to wychodzi. Miała cieszyć się w swoim życiu mimo wszystkich trudności, które cię napotykają. Życzyłbym, aby żyła do końca świata jeden dzień dłużej. Dlatego 26 maja życzyłbym, aby zdrowie jej dopisywało, aby emanowała zawsze euforią i tęczowym uśmiechem, aby zawsze grała jej muzyka życia. Chciałbym życzyć jej dużo zdrowia i żeby zawsze była uśmiechnięta i pozytywnie nastawiona. Matkę trzeba kochać i szanować całe życie, nie tylko jeden dzień w roku. W tym wyjątkowym dniu mojej najkochańszej mamuni życzę przede wszystkim zdrowia, miłości, jak najmniej zmartwień i żeby była zawsze całe życie kochana taka jaka jest i kocham ją naprawdę najbardziej na świecie. No co, mamusiu, no kocham cię bardzo. I żyj mi jak najdłużej, żebyś mi nie uciekała gdzieś tam między palcami. Uśmiechaj się jak najwięcej, żebyś rozpromieniała z tym pięknem wszystko, co jest wkoło. No i trzymaj się zdrowo, to najważniejsze. Droga mamo, życzę tobie, abyś zawsze była przy nas, zawsze miała tak duże serce, jak masz do dzisiaj. I uśmiech zawsze był na twojej twarzy. Życzę mojej mamie przede wszystkim, żeby wytrwała z nami, bo jest dużo. Mam trójkę rodzeństwa, cierpliwości i uśmiechu na twarzy. A reszta się nie ułoży. Mamuś, pomyśl o sobie i tego ci również życzę, żebyś potrafiła czasem pomyśleć egoistycznie, dosłownie, żebyś miała też coś dla siebie z tego wszystkiego. Życzę ci miłości, szczęścia, uśmiechu na twarzy, wszystkiego co najlepsze. Uśmiech znikał mi z twarzy, a każdy dzień przynosił jej radość. Kocham cię, mamo. Kochana mamo, zacznę zwyczajnie, że z tobą w domu zawsze jest fajnie. I w deszczu, i w słońcu, w smutku i w radości wspierasz i uczysz życia w miłości. Dzisiaj za wszystko chcę ci dziękować. Skromne bukietnika zdrowa. I żeby żyła i cały czas, nie? Na pewno zostaniesz w moim sercu całe życie i nigdy cię nie opuszczę. Ja cię bardzo kocham i myślę, że bez ciebie bym sobie w życiu nie poradziła. Mimo tego, że czasami jestem dla niej strasznie dobra, bardzo, ale to bardzo cię kocham, mamo. Kocham cię, mamo.